Radio 1, musique, info et vous. Sur le www.r1.mu. Zordi zot preske konn ler dife inn met dan kann. Setadir, nou preske kone la mintnan 7 er edmi, 8 er, nou met li dan enn fourset. Li pa difisil pou ninport ki lapolis ki anvi ankete pou konn laverite. Sa, se lapremier soz. Deziem, ler nou kit debri yer avek le SOCO, lematin, inn apel loto enn dimoun. Me lapolis inn asir mwa ki zot inn pran bann tes. Sa vedir ki inn fini konkliziv, ouswa inn fini konfirme. Se pa vre sa linformasion. Mo pa kone kifer enn linformasion parey pe plante dan lapres. Mo espere pa par lapolis. Mo redir bien, mo espere pa par lapolis, parski sinon lapolis pou vinn enn fason, enn zanr konplo, pe tom dan enn conspiracy. Li napa korek ditou. Nou, nou donn ransegnman ki nou ena, lapolis donn ransegnman ki vre. E pa kapav fer tes dan sa vites la. E si inn fer tes dan sa vites la, li pou parey kouma zot inn fer tes, zot inn al dan sa plas la, e zot pa'nn trouv nanye. Donk sa mo bann pwin preliminer. Lot pwin ki mo krwar inportan, e mo kamarad Sandy, mo kamarad Anouk, mo kamarad Mengou, e tou dimoun dan lakour, tir sapo ki le dernie temwin. Ou pa gagn bann temwin ki vinn delavan. E zordi, li fer plezir ki a Moris, ou ena dimoun ki ankor konserne par lazistis, par laverite, e pa per pou vinn delavan pou dir seki bizin dir. Donk sa osi inportan. Me anmemtan, ena enn lapel ki misie e madam inn fer nou, ki pa met zot foto dan lapres pou de rezon. Donk, kanta mwa, Sandy, avek Anouk, avek Mengou, nou pe asir otan ki posib par noumem nou sekirite. Me leres, kom enn dimoun, bann sinp sitwayin, e li fasil et atake, ou et viktimize, ou et aras kot zot travay. E donk sa, se pou sa ki nou demann sa lapres, hein. Mo redir, nou demann sa lapres ki pou bann dimoun la pa gagn okenn problem. Donk, nou lanket pe kontigne, nou. Nou lanket pe kontigne, e mo pe dir ki dan sa kes la, nou ankor o debi. Se enn kes mafia, se enn kes melanz politik, se enn kes ki melanz avek li ladan cover-up, cover-up a diferan instans, e Moris pou ena boukou de leson a aprann de set afer. Bann protokol pou bizin revizite, bann fason fer lanket pou bizin regete, donk pou ena kantite leson a aprann. Me mo ankor sirpri ki ena sertin dimoun pa ankor demisione. Me mo panse, pou nou trouve ki ena enn, seki pli interesan, mo enn pe an retar. Mwa, mo'nn arive, mo'nn trouv ena enn inisite daksion ant enn kote, setadir enn sel common purpose, have to find the truth, lot kote, lamazistra e so staff, dezieman, lavoka parke e so lekip, mo kamarad Miroir e tout lekip, trwazieman, avek bann kamarad ki paret pou madam Kistnen, e nou, nou tou ki la, nou pe travay daraspie, nou pe fer seki bizin fer e met sir pie, met bann informasion ki la. Nou montre mazistra osi ros, inportan, e mo krwar zordi zot finn trouv ros la, aster la. Zot kapav tir foto la, kapav bann sa lor postcard, fer enn fon pou lager, pou laliberte. Sa premie. Deziem, nou montre kot nou trouv legan. Trwaziem, nou montre kot nou trouv seki nou apel plastik ki ena legan. Katriem, nou montre kot nou gagn debri, debri rouz. E bizin kone sak lapintir ena so spesifisite. Pa nek pintire, nek vini, nek vinn gete, korek sa. Si napa, nou fer kont-ekspertiz nou osi. Pa va dir. Donk, nou montre tou seki nou gagne, nou dir, e pa oubliye ki nou al laba. Le krim, kot inn met lekor, inn trouv lekor le 18 oktob. Zordi, dan 2 semenn, nou pou 18 desam. Nou, nou al dimans, nou al dimans. Donk, se tou sa letan la, apre ki nou ale. Si ti ena veritab sweeping, sa ros la, omwin ti va trouve. Mem enn zanfan, ti zanfan CPE, ki zordi nepli ena CE, pe CPE, me enn zanfan ti pou trouve ki sa bizin alert enn kikenn, ki si lor sa ros la, ena sa mark labou la, ena sa bann debri la, ena sa lapintir la, kelke soz la. La, avek ler, nou kone ki ler dife inn pran. Imazine 7 er edmi a 8 er, sa vandredi la. Li kapav pa sa vandredi la ki'nn zet lekor laba. Me sa vandredi la ki'nn fer, inn koumans makiy lesoz. Me si sete sa vandredi la, si sete sa vandredi la, nou'nn fini, li pa difisil pou Safe City, li pa difisil pou lezot kamera koumans fer seki nou apel konkordan. Enn lot zafer, zot pou rapel o debi, mwa, kamarad Sanji, nou ti fer enn lapel ki pou bann batiman komersial, pou bann batiman parastatal, li e gouvernman, e Safe City. Safe City bizin gard li pou 2 an. Lezot plas, bizin ki gouvernman i kre zot tou ki dan lintere de la liberte, lintere de la sekirite, zot tou ki dan lintere de la liberte, lintere de la sekirite, lintere de tou lemonn, gard li pou 6 mwa omwin. Kifer pa fer sa? E mo sirpri ki mem dan laeropor e lepor pa fer li. Savedir, si ou'nn abitie amenn ladrog, inn may ou lor siziem fwa, sink fwa la, pena nanye zot gagne. Eski enn volonte pou pa fer li? Parski nou'nn ekrir, nou'nn dimande sa. Si nou pa ti ekrir, enn lot zafer, la mo pe redir li piblikman set fwa si. Eski enn volonte ankor pou kouver? Donk, nou trouv sa a tou le nivo, e mo espere, mwa, sirtou, kan gagn bann informasion, sertenn informasion kouma inn done se matin, pa tro galoupe, parski mo redir zot, ena cover up. Pa dekredibiliz, mo ena tro respe pou lapres ki mo dir pou dir ki ena dimoun de konser avek sertenn dimoun dan le milie di pouvwar pou sertenn gin, pou pa konn laverite. Li napa korek. E mwa, mo pa fer kado personn, ni gos, ni drwat, ni divan mwa, ni deryer mwa. Zis seki lor mwa la, ki konn ki mo trouv full verite. Radio 1 sur le www.r1.mu.